Good morning everyone. Phirokha hamza tono no. Kaisa YouTube by Patal Kanya ni kok saya hanya sing ke tongmani no Tongwi malia masaka. Borok rok bono tabok para thanganke go back ni tamnadi kosam phunu layo. Pia ba ang abo politically ni bisingti khakenke abo ang saya hanani ang khakao tangi hinge political lo dotuni right dong. Pia ba kaisa ang kokorte kaisa muto khanya man khaina mo sungmani khemo se reclaimani abo sabo puila or reclaimano khaikanke abo sung ok reclaimani boroni man kha boroni phaikya sabo phorongkangke sung Nogo omo sini by Patal Klani dolok no TPF our land our right hanai rok no sini bobagra no ekdino edisiwo reclayo ar reclaimani buslei tabok sarjagai ulta tam nokha saka khute khibike sago klayo mahai tabok bini thani phaidong abo inke abo tamuni sanai nung borok no kogrne ning tamung thangka ni issue tamo tongmani NRC ni issue tongmani inke nung borok no tamo kogroi tamo khlai nung borok ni khano paikha tangi borok ni khana nung du khorokha abo borok nin thani jawab nayo nung answer di nung nono buising ka nung answer di nung tamni bai go back khunjagi tongba nung answer di nung ni demand tamba nung NRC khanya ni nung parawa kabang malam borok ni thani exam nung collection no khaikena exam ya nung borok thani sing YouTube rok no kha beng rok nung tlangkha posta kan ka hai kan kha hang ke nung tam khlaya tongkha ba ke lukurok no obviously singnai tangi hingke tabuk 2022 tabu ager din ya nung politics redo amo sakan ko amo nung khamte ya tabuk nung 2022 wa asab bebako purikha jonata rok ba public rok ba nung answer marnai nung tam no toine borong thani nung go leader nono busujara nung bo tongman busujara a borok ni nono je support khanyo tikhe phekya a borok nono bojaga toni kya nung a borok no khibui ni track no kemawoi buni track no nung romkha obviously nung hunjaknai angbo hunjaknai buwagra bo hunjaknai khaya hingke NC hunjaknai joton hunjaknai BJP hunjaknai CPM hunjaknai nung kokroi koknare kya kokroi asam no khaya hingke public nono bongni right tongo borok nono singna borok singnani bongni right tongo borong kuno bolya aja sanai rokni je hnai rokni abo hnai hambai